This is Sheting Pades, hali sa Camarines Sur, an matrayumpong naipakasal naman kanako Bicol Party List. An mga padis na ini, an nagbaralyuhan in Aidu sa St. Joseph the Worker Parish sa Milaor, Camarines Sur, kanakaaging Sabado. Pira sa mga bendetado an pagminuotan, asin pag-ibanan, iyon mag-agom na sinda Tatay Crescencio Benigno Jr., 54 anyos, asin Nanay Melinda Benigno, 57 anyos, kan Barangay Baliwag Viejo, Banwaan in Minalabak. 34 taon na sindang iibanan. Alagad darakan kapusan sa buhay, dahil nila na utog-tulos ang pangiturugan nindang maikasal. Alagad sa tabang kan partido, ang dating pangiturugan sa naman, ngunyan, ang dagos nang narealisar. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. Dahil natupad na po ang aming mga pangarap. At wala na po kaming hihingin pa. Dahil eto na po. Salamat po sa Bicol Party List. 5 taon naman na magkarelasyon ang 21 anyos na Sindalaika asin Anthony Onan kan Barangay Balagbag, Milaor. Halin naman nindang gustong maikasal. Alagad kwarta sa nadaa ang kulang. Kaya kan maisihan ang pig-uproser na libreng kasal kan partido. Daina da sindan nagduwa-duwa pang mag-aprobitsar. Sobrang pasasalamat po na kami nakasal. Pasalamat po kami sa Ako Bicol dahil kami po ay nakasal na. Presente sa kasal si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sigon sa kongresista, apwera sa libreng kasal, libre man maging ang reception kan mga pades. May sarong sako rin bagasman, photoshoot, souvenirs, asin libre, pati na ang cake. Magkakaroon ng wedding reception na kung saan tayo din po ay naghanda at may konting programa para po sa ating mga bisita, mga bagong kasal at kanila pong mga ninong at ninang. Antes ang kasal, inalalayan naman kan partido ang pagpapakumpil asin pagpapabunyag sa mga benepisyaryo kanakaaging Disyembre 7. Po Ako Bicol, we assisted them in the preparation of all the documents needed or necessary for the marriage ceremony. So yung iba hindi pa kumpil, hindi pa nabinyagan. Of course, kung kailangan ng mga certificate galing sa local civil registrar or sa PSA. So with those, tinulungan natin sila. Benepisyaryo kang kasalang bayan, ang mga paris na nag-ibana na nin 5 taon pataas. Hali ang mga ini sa Banwaan kang Gainsa, Milaor, Minalabak, San Fernando asin Camaligan, Camarines Sur. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Perbasena.